Logi, þið fenguð súra epli hérna í þessum miðjumóði öllu í deildinni. Þeir eru lítið tilbaka yfir tímabilið að rannsja aðteglisvert að þetta njárugulega að vinna Tindastól stjörnuna KR. Það eru leikinnir neðar í deildinni sem eru svona á endanum að reynast ykkur erfið. Það hlýtur að vera sárt. Já, það er sárt nú sama á móti hver maður hefði tapað. Þú veist, þessi töp skiptir miklu máli, sérstaklega þarna rétt fyrir áramót. Við vorum hafa mikið svona já, sem maður bara segja, leikmanna vesen, þú veist, við mistum hana Stefán í burtu og áður glugginn var lokaður og opnaði ekki aftur hérna fyrir janúar, þannig að við vorum svona með gott raun þá og þá töpuðu við þremur röð og ég held að það er bara bitið okkur í afturendan svona þegar leið á en þetta rosa erfitt að vera ekki í úrslitakeppninni. Ég byrjaði mitt fyrsta tímabil fyrir 20 árum síðan og Njarðvík hefur alltaf verið í úrslitakeppninni svona þegar ég hef verið og alltaf í úrslitum með undanúrslitum, þannig að þetta svona er erfitt að kyngja þessu. Þetta eru einhver svona söguleg vatnaskil fyrir klúbin, telur að klúbin þurfa einhverju naflaskoðun að halda? Nei, ég held ekki, því að þetta er svo, eins og þú segir, jafnt, þú veist, ef við höfum unnið KR-leikinn og einni viðbót, þá hefur bara verið þannig í topp fjórum, sko, og Grindavík heima, þá hefur verið þar og, þú veist, þannig að það er ekki það, sko, ég held að við þurfum ekki að kvíða inn í Njarðvík, það eru margir strákar sem eru hérna ungir, það spila stóra rullur í vetur og við erum búin að vera svolítið montnilega í síðustu ára, vera með 9 af 12 leikmönnum upp alda Njarðvíkinga, síðustu 2 tímabil, ég veit nú ekki alveg hvað eru margir núna, það voru margir og það skiptir máli fyrir fólki í stúkunni að sjá uppalda stráka í klúbnum og ég kvíð ekki fyrir árunum í Njarðvík næstu árin. Logi, hérna í kvöld eru raun og eru tveir stóri þrýstar sem gera það verkum að Njarðvíkingar eru á leiðin í sumafrí. Þetta voru þrýstar sem féllu Þórsmein að raun og eru svona leikur það sem sigur gætt fallið báðum meini. Er ekki hægt að afgreiða þetta hérna í kvöld þannig? Jú, þetta var orðið jafn leikur hérna og munaði ekkert miklu að við höfum farið yfir og en í staðinn fyrir hitta þeir tveimur svona erfiðum þristum og það, svoleiðis er þetta bara, maður verður að kyngja því, ég meina þeir voru með menn í andlitinu held í allan annar þristurinn og hitt var eftir góða boltahreyfingar sem við varum samt að hreyfa okkur ágætli í vörninni og svoleiðis er það bara, þú veist, þeir hittu bara á þessum tveimur skotum og byggu til smá bil og við náðum ekki aftur. Logi, þú ert að vera 36 ára gamall, þú ert að eiga eitt af þínum sterkari tímabilum hérna og leiðin í sumafrí núna. Hvernig stendurðu þá varðandi eins og EM-verkefni? Fulla ferð? Já, það er svo sem núna er erfitt að hugsa eitthvað annað en þetta en maður veit náttúrulega að það er næsta skref og mér líður mjög vel og hérna vonandi get ég verið áfram næstu árin í þessu og hérna, ég allan að, já, líður mjög vel líkamlega og hef mjög gaman af, það er eiginlega aðalmálið, mjög virkilega gaman og maður má ekki hræðast að, þú veist, að tapa, þú veist, það er líka eitt sem ég hef kannski sem ég stoltur að því, sko, ég er ekki í hrættu við að brenna af skotum eða að tapa leikjum og þannig verður maður að hugsa, það er ekki hægt að hérna, hengja haus, það er illa gengur, annars gengur það ekki, þannig að maður heldur þannig áfram. Logi, takk fyrir spjallið, vegna í vel í framhaldinu. Takk.